Rating sound effect coy. Di sini gue bakal ngerating sound effect Bang Wilino. Pertama ada sound cihuy. Sound cihuy ini menurutku bisa ditaruh di mana-mana saja. Bisa di hal sedih, hal senang, absurd, dan lain-lain lah. Sebelum gue rating, disclaimer dulu, aku sebagai penyuka Bang Ino, maksudnya penggemar Bang Ino. Jadi apapun itu akan kutaruh di S. Kedua ada sound 1, 2. seperti yang ku bilang yang pertama, jadi bakal kutaruh di S juga. Yang ketiga ada sound 1, 1, woi, 1, 1, woi. Jadi karena sound ini menarik dan lucu bagiku, jadi nggak salah akan kutaruh di S juga. Makasih banyak yang sudah nonton sampai akhir dan mendengarkan. Bye bye.